Tá go leor bailíán le ghoil taistil tír nach bhfuil go leor móna iompar agus tá muid a ghoil súla char chud acu sin inis. Fan go bheice muid cite am. Seo, cá go díreach. Ach cite am an seo. Seo cá Leanúnachas agus modhanna. Heastach am sin an úr an sin le go mach an cá Leanúnachas sin in an boga ó hála nach bhfuil rothí faoi. Cite am an seo. Seo, bus go díreach. Ach cite seo. Hí le go rothartán chun tosa. Sin rickshaw, abara? Rickshaw, agus is féile daoine sín sin ar chúl. Cite am an seo. Seo capal, agus tá duine i marcaíocht capal. Agus ar deire, cite am? Train. Go díreach. Sin mónaí iompar atá ain tír sa láta Iompar. Ach, measú ar sin ar fad thart fadó. Hir sa Stair, measú ra carannaí nó busannaí an? Ní rá gúnaí. Nis, seans go rá bhí caipleag daoine agus héis tamalaín bhí siad an cá a chur tíobh hir gan chapel, ach cite heasta chun an cá sin a chur a boga. Rothaí an bhá, bí muid a bra go mór ar rothaí. Cá muid súil siarnis ar I géad rá. An chéad rá. Is timpeall na bliana cheir mhíle ribh-chríost a chéad cheapú an rá. Sin 6,000 blianochan, os cían 6,000 blianochan. Tháinig fós anmhór ar bhóna iompar tír gáhhar sin. Mar sin, chlós a bhí rá ein, bhí muid in an tuile mónaí iompar a chrothú in dhé sin, mar hampla carannaí, busannaí, anú ní bheith cumann a cuireann gan rothaí, rothair, sin ceann eile maithú. Nis, tá an rá ar cheann go na rudaí is tábhachtaí a cheap an duine riamh. Agus tá san go sé tábhachtach, mar dearmid bheith chuirne bheith siúil choláit marach go rá rothaí ein. Thosa daoine a baint úsáid as rothaí chun cartacha a dhéanamh fadó. Cheanglítí anmhíthe go na cartacha chun iad a tharraingt. Nis, feiceann muid an chart an sin. Bhfuil an rá sin cosú leis na rothaí bhín sa in Iompar. Tá sé cinál cosú leis, breanaíonn sé cosú le rá, ach tá sé sin dintas ámuid nach bhfuil. Ní hína cinál rotha úsáid an muide ar charannaí ná ar rothair sa láta Iompar an ní he. Go díreach. Nis, mar dearma, tá na rothaí thart le thart ar 6,000 bliain, agus tá saine sin, mar gur tharne daoine pictirí fadó, agus tá saine ón na pictirí sin gur ra rothaí acab. Breanna muid ar I gceann híos an seo tá sé bra mór, feiceann muid capal agus luach, thus ar chart in sin tíobh hiarthó, agus feiceann muid na rothaí an sin go silir. Agus tarniún pictir sin san Éigipt, os cin 6,000 blianochan, mar sin tá saine gúil rothaí thart le fada. Nis, an núsáideann muid ar rothaí sa láta Iompar. Sé sin freagraí hána hínain. Úsáideann muid rothaí go 15. Tá chlár scátála, scúter, cá, tá scátaíonn sin chomá. Chomáilób sin tá an bus, bíonn an bus a bra ar rothaí freisin. Bhfuil tusan an cuimine bhfuil aon cheabhile úsáid an rothaí?